Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni, talitali fiefia loto māfana koe ʻoku ke meʻa mai ki heʻetau polokalama Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko e pongipongi Pulelulu foki eni, ʻaho 7 ʻo e māhina ko ia ko Sune 2017. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē meʻa kotoa pē mei ʻapi na, pea ko fē ha tapa ʻo e ngāue pē ʻoku ke toe meʻa mei ai, ke ta toe kau fakataha muʻa ʻi heʻetau polokalama angamaheni ko ia ko ʻetau Kalofiama Folofola Moʻui ʻi he pongipongi kotoa pē. Pulelulu, ʻaho 7 Sune ʻo e 2017. ʻOku ou fakaʻamu ke tau toe foki mai pē ki he lēsoni ko ia ʻaneafi, tohi Sēnesi vahe hono ʻuluaki, pea ko e veesi hono ʻuluaki ʻo lele ki he vahe 2, veesi ko ia ʻa hono 4, ke tau fakaʻosi muʻa. Neongo ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi fakakaukau mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni te tau lava ʻo ako pea mei ai mei he tohi ʻa Sēnesi, ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau toe foki pē ki ai ʻo ngāueʻaki ia ʻa e pongipongi ni. ʻApongipongi leva te tau hiki atu ki he toenga ko ia ʻo e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Sēnesi vahe ʻuluaki veesi hono ʻuluaki ʻo lele ai ki he vahe hono 2 pea ko e veesi ko ia ʻa hono 4. Ko e kaveinga ko ia ʻo e pongipongi ni, ko e mālohi ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e mālohi ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ke ʻosi meaʻi pē, ko e fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e ʻunivēsi ko eni ʻia Sēnesi ʻuluaki pea mo e vahe ko ia ʻa hono 2, ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono 4. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e ʻunivēsi ko eni ʻaki pē ʻa ʻene folofola. Folofola atu pē ke hoko mai e meʻa ko ē, pea hoko mai. Folofola pē ke fakataha ʻa e ngaahi vai, pea fakataha ʻa e ngaahi vai. Pea ui leva ʻa e vai ko ia ko e tahi, pea ko e fonua mōmoa, naʻe ui ia ko e fonua. Folofola pē ki he ʻuluʻakau ke tuʻu mai. Folofola pē ki he monumanu. ʻOku ke sio ki he fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e ʻunivēsi ko eni, naʻa ne fakatupu ia ʻaki ʻa e folofola ko ia. ʻOku ke sio ki he mahuʻinga ʻa e mālohi ko ia ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Mālohi ʻaupito. Ko e tangata pē naʻa ne toki ala hono nima ʻo fakatupu, ʻo ne ngaohi ʻa e tangata pea mei he efu ko ia ʻo e kelekele. Te ke toki lau pē ko ia Sēnesi ʻuluaki pea mo Sēnesi vahe hono 2, maʻu ai e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ko e fakakaukau ko ʻetau sio ki he mālohi ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. ʻAneafi foki naʻa tau nofo ʻi he fakakaukau ko ia, ko e ʻuluaki meʻa naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ko e maama. Sio ki he ʻuluaki meʻa foki ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu he ʻunivēsi ko eni ko e maama. Veesi hono 3 foki ia Sēnesi vahe hono ʻuluaki. He ko hono ʻuhinga he ko māmani naʻe fakapoʻuli. Pea koeʻuhi ko ʻene fakapoʻuli, ko e ʻuluaki meʻa ia naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakamaama. Pea ko ʻene maama pē ko ē ʻa māmani, pea ne toki hanga leva ʻo fakatupu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he maama ko ia. ʻOku ou tui ko e foʻi moʻoni pē ia ʻoku tuʻu mahinongofua ki he taha kotoa pē. Kapau te ke hū ki ha loki pe ko ha fale ʻoku fakapoʻuli ke ke fai ha ngāue, ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ke fiemaʻu ko e maama. Ka mosi ʻa e ʻuhila pe tutu ha maama, pea toki fai ʻaki hoʻo ngāue. He ʻikai te ke lava fai e ngāue ʻo lelei ʻi heʻete ngāue ʻi he fakapoʻuli. Te ke ʻuluaki fakamaama, ʻai ha maama he feituʻu ko ia, ke ke sio ki he meʻa ʻoku ke fai. Kae kehe ko e foʻi principle pē foki ia ʻoku malama ke tau ako pē mei ai ʻi he fakatupu ʻe he ʻOtua e ʻunivēsi. Kae kehe ko e fakatupu ʻe he ʻOtua e ʻunivēsi ʻaki ʻa e folofola. Sio ki he fuʻu mālohi ko ia e folofola ʻa e ʻOtua. Very powerful, very powerful. Folofola pē ki he meʻa pea hoko mai e meʻa ko ia. Folofola pē ki he laʻā, fetuʻu, māhina. Folofola pē ki he ika, folofola pē ke hoko mai ʻuluʻakau, folofola pē ki he manu, ki he fanga monumanu, ha meʻa pē ʻi he ʻunivēsi. Naʻa ne folofola pē pea hoko mai. ʻOku tau sio ki he fakaongoongo ko ē ʻa māmani ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sio ki he talangofua ʻa e ʻunivēsi ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Folofola pē ʻOtua ki he meʻa ko ē hoko, manupuna hoko. Folofola atu pē ki tahi, ki he ʻōseni, ki he ika. Folofola pē ki he ʻuluʻakau. Folofola atu pē ki he laʻā, māhina. Ko ʻene lea atu pē kuo ngaʻunu ʻa māmani. Folofola pē kuo talangofua ʻa e ʻunivēsi ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻaneefiafi foki naʻa tau talanoa foki ki he folofola atu ʻa Sīsū ko ia kia Saimone Pita, Luke vahe hono 5 mo Sione 21, ke nau ʻunuʻunu atu ki he moana pea lī ʻa e kupenga he mataʻu, ē, pea ʻaʻau ʻa e kupenga pea maʻu ʻaupito ia. ʻOku pehē ʻe he kau sikola tokolahi ʻi heʻenau fakatotolo, naʻe fanongo e ika ki he foʻi folofola ko ia ʻa Sīsū. Nau fanongo pē. Ē, pea nau toki lele leva e fanga ika tali mai mei he moana. Lele e ika tali mai he mataʻu. Ka naʻa nau tali mai pē nautolu ki ha folofola. Sio ki he talangofua ko ē e ʻunivēsi. Ko e tangata pē teʻeki ke u sio ʻi he faʻahinga tangata, te ke sio he kakai ongongataʻa, matengataʻa, leangataʻa moʻoni, ē? Ko e folofola atu e ʻOtua ke ke haʻu ʻo tali ʻa Sīsū, ʻikai pē ke ke haʻu koe. Ko e folofola atu ʻe Sīsū, folofola atu e ʻOtua, ē? Tuku e meʻa ko ē, fai pē ia ʻe koe. Folofola atu ke ke fai e meʻa ko ē, ʻikai pē ke ʻalu koe, talangataʻa koe, ē? Ko e faʻahinga pē tangata te ke sio he kakai leangataʻa, talangataʻa, matengataʻa, ka fielau ʻetau faingataʻaʻia ko ʻetau. Kapau, ko e fakalea ko ē taha, kapau naʻe ko e folofola ʻa e ʻOtua ki he ʻuluʻakau, kuo fuoloa fakatomala e mango ia mo e lesi pea mo e kuava mo e. Kapau naʻe ko ʻene folofola ki he ika, masi kuo fuoloa e haleluia e sinepa ia mo e māleti pea mo e ʻume mo e meʻa. Talangofua e meʻa naʻe fakatupu. Fuoloa e loto e laʻā mo e māhina mo e fetuʻu. He naʻe foʻi folofola atu pē pea. Ko e pehē atu pē haʻu, ko e haʻu ia. Pehē atu pē ke ʻalu, ko e ʻalu. Ko e pehē atu pē ke fai e meʻa ko ē. Talangofua e ʻunivēsi. Ko e tangata, ʻa e human being, te ke u sio. Leangataʻa, ongongataʻa, pāngataʻa. Tala atu, mou haʻu ʻa kimoutolu feinga mo mafasia, pea te u ʻoatu e nonga mo e fiemālie, Mātiu 11:28, ʻikai pē ke haʻu ha taha ia. Mou ʻalu pea mou fai pehē, Luke 13:7, ʻikai ke ʻalu ha taha ia ʻo fai pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu? Fai e meʻa ko ē, tuku e meʻa ko ē, haʻu. ʻAlu ki ai, ka te ke sio he kakai anga leangataʻa, ongongataʻa moʻoni, ē? Ka ke sio ki he ʻunivēsi, talangofua, nau fakaongo kotoa ki he meʻa ʻoku tala ʻe he ʻOtua. Foʻi folofola atu pē. Manupuna, manupuna. Folofola pē ki ʻōseni, ika. Folofola pē ʻuluʻakau, ʻuluʻakau. Taha pē ʻene lea. Foʻi folofola pē. What a challenge. Ko e tangata, ko e koula ia ʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Neongo e meʻa kotoa pē naʻa ne fakatupu, ka naʻe hoko e tangata ko e koula ia ʻo e fakatupu. ʻOku totonu ke tau ako mei ai. Hā e meʻa ʻoku talangofua ai e ʻuluʻakau ki he folofola ʻa e ʻOtua? Hā e meʻa ʻoku talangofua ai ʻa e vavā, ʻa e ʻatā? Hā e meʻa ʻoku talangofua ai ʻa ʻōseni ki he folofola ʻa e ʻOtua? Ka ʻikai ke ta talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ke sio ki he mālohi e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe fakatupu e ʻunivēsi ia ko eni ʻaki pē ʻa e folofola ko ē. Sio ki he mahuʻinga ʻetau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e taimi ko ē te ke tokanga ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, tokanga ʻo lau, tokanga ʻo fakalaulauloto, tokanga ʻo ako haʻo kiʻi veesi lauloto, pea ke lamulamu ha kiʻi veesi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Talangofua ki he folofola. Tala atu te ne hanga ʻo langa hoʻo moʻui, te ne hanga ʻo kuliaiti ha faʻahinga moʻui, te ne hanga ʻo fakatupu ʻa e ʻatamai ʻoku maʻa, ko e loto ʻoku maʻa, te ne fakatupu ha moʻui kehe atu ʻe kāinga. Haleluia. Sio ki he mālohi, mālohi meʻa ko e lea. Te ke lava pē ʻo fakatupu ho fāmili, ko e fāmili lelei. ʻAki pē hoʻo ngaahi lea lelei. Lea langa hake, lea positive. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e ʻunivēsi ʻaki pē ʻene lea. Folofola pē. Wow, haleluia. Naʻa tau talanoa pē ki ai ʻaneafi he combination ʻa e spirit pea mo e word. Naʻe hovering, naʻe moving a spirit he atmosphere. ʻO tali pē ki ha folofola ke tō mai, ka na connect. And something move, and something come to exist. Pea ʻoku mahuʻinga ia ʻe kaungā Kalisitiane. Mahuʻinga ka ko ha mau. ʻA e mahuʻinga ʻaupito ʻetau tokanga ko ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga ʻetau tokanga ki heʻetau lea. ʻI hoʻo lau kotoa Sēnesi ʻuluaki mo Sēnesi pea ko e vahe ko ia hono ua. Fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻi he ʻaho ʻuluaki. Fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻi he ʻaho hono ua. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ko e foʻi sitaila ʻene fakatupu mālie. Naʻa ne folofola ke hoko mai e meʻa ko ē. Naʻa ne fakatupu e meʻa he ʻaho ʻuluaki. Ko e ʻosi ko ē ʻene fakatupu pea talamai naʻa ne mamata ki he meʻa ko ē. Pea naʻe ʻafio ki ai e ʻOtua. Pea ne pehē leva ʻoku lelei. Pea toki pehē mai leva, pea ko e efiafi mo e pongipongi, ko e ʻuluaki ʻaho ia. ʻOku ke hanga ʻo fakatokangaʻi ko ʻene sitaila fakatupu tatau, naʻa ne folofola atu pē ki he meʻa ko ē pea hoko mai. Naʻa ne fakatupu e meʻa ko ia. ʻOsi ʻene fakatupu e meʻa ko ia, pea ne ʻafio ki ai. ʻA ia ko ʻene ʻafio ki ai ko ʻene sio ki he meʻa naʻa ne fakatupu ke mahino ko e hā, ʻoku sai pe ʻoku kovi. Pea ne ʻafio ki he meʻa naʻa ne fakatupu, pea pehē leva, ʻoku sai, ʻoku lelei. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, pea talamai leva, pea ko e efiafi mo e pongipongi ko e ʻaho hono ua ia. Naʻa ne fakatupu ʻa e meʻa ko ia. Naʻa ne ʻafio ki he meʻa ko ia. ʻOku lelei. Pea ko ʻene ʻafio pē ko ē ʻo pāsiva pehē mai leva, pea ko e efiafi mo e pongipongi ʻaho hono tolu. Efiafi mo e pongipongi ʻaho. Wow, oh, hallelujah. ʻOku ne ngaohi fakatupu, ʻoku ne ʻafio vakaiʻi ʻoku mahino ʻoku sai, pea toki tala mai leva ko e foʻi ko e tāpuni, pea ko e efiafi, mo e pongipongi, ʻaho hono tolu ia. Wow, hallelujah. Sio ki he tō atu e meʻa ʻoku fai he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne fakatamulu ʻene fakatupu, ʻikai. Naʻa ne fakatupu, naʻa ne ʻafio ki ai ʻo double check e meʻa ko ia ʻoku sai, pea toki tala mai leva pea ko e efiafi mo e pongipongi, ko e ʻaho hono hoko ia. Oh, hallelujah, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga. Naʻa ne ʻosi schedule pē meʻa ke fai ʻaho ʻuluaki. Naʻa ne ʻosi fakapolokalama pē ko e meʻa ʻe fai ʻe ʻaho hono ua, ʻaho hono tolu. Fakafetaʻi, ko e aʻu ko ē ki he ʻaho ko hono ono, kuo ne ʻosi kotoa ia meʻa kotoa pē naʻe fakatupu. Sio ki he ʻOtua, ʻOtua maau ē. ʻOku totonu ke ke hanga fakapolokalama e meʻa ke fai he ʻaho Mōnite, ʻaho ʻuluaki. ʻOku totonu ke ke hanga fakapolokalama ko e meʻa ʻe fai he ʻaho Tūsite. Ko e things to remember, ē? Ngaahi meʻa ke, ko e lisi e ngaahi meʻa ke ke fai he ʻaho Pulelulu, Tuʻapulelulu. Ke mahino ko e ʻosi ko ē e uike, kuo ʻosi. ʻOtua maau, pea ʻoku totonu ke ke hoko ke ke tokotaha moʻui maau. Hallelujah. Ka ke fai ha ngāue, fai e foʻi ngāue, pea ke sio ki he ngāue ʻoku ke fai ke mahino ʻoku hā, ʻoku sai. ʻOua ʻe fakatamulu. ʻOua ʻe kehe pē ke fai. ʻOsi pē ngāue la. No, no. Fai e ngāue, pea ke sio ki he ngāue ʻoku ke fai. Pea pehē leva ʻoku lelei. ʻOku lelei. Sio ko e ʻOtua, ko e ʻOtua maau ia ʻe kāinga. Pau te hā fakatokangaʻi ʻa ʻene fakatupu, ʻosi ko ē ʻene ngāue, pea ne ʻafio ki ai ʻoku lelei, pea pehē leva, pea ko e efiafi, pea mo e pongipongi, ko e ʻuluaki ʻaho ia. Ko e efiafi mo e pongipongi ʻaho hono ua. ʻOku kamata ʻi he efiafi mo e pongipongi. Efiafi mo e pongipongi, tafutu pē. Ko e efiafi, ʻoku ʻuhinga ia ki he sunset. Ko e pongipongi ko e sunrise. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko e poʻuli ia. ʻA ia ko e ʻOtua naʻe ngāue ʻi he taimi ʻaho. Pea ko e poʻuli ʻoku hā? ʻOku ne mālōlō. Oh, hallelujah. Have a break he poʻuli. Lau leva ʻa e ʻaho ai. Ē, sio ko e poʻuli. Ko e ʻuluaki ʻaho, ʻaho hono ua, ʻaho hono tolu, ʻoku lau ʻi he efiafi. Maama, fai ai e ngāue. We work. Ko ʻene efiafi, darkness, poʻuli. Mālōlō, ʻa ia ko e rest. ʻE kāinga, ko e taimi ʻoku tau fetaulaki ai pea mo e palopalema ʻi he moʻui fakakalisitiane, ko e taimi fakapoʻuli ia. Taimi ʻoku tau mālōlō, have a rest. He ko e ʻOtua ʻoku ne fai ʻe ia e ngāue. Taimi ʻoku tau haʻu ai ke tau falala ki he ʻOtua. ʻOku toki lau hotau ʻaho ʻi he efiafi. Pea ko e efiafi, pea mo e pongipongi. Oh, wonderful. Pea ko e pongipongi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia ʻe kāinga Kalisitiane. Mahuʻinga ʻaupito ia. Ke tau sio ki he meʻa ʻoku tisaini he ʻOtua he kamataʻanga. Tisaini he ʻOtua ʻi he kamataʻanga. ʻOku fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki. Tau ngāue ʻi he maama. Taimi e faingataʻa, ko e taimi ʻoku tau ako ke tau mālōlō, and we put our trust in God. ʻAho ʻuluaki, ʻaho hono ua, ʻaho hono tolu, ʻaho hono fā, ʻaho hono nima, ʻaho hono ono. Pea ko e ʻaho hono ono, ko ʻene fakatupu fakaʻosi ʻa e tangata. Pau te hanga fakatokangaʻi pē ʻi hoʻo lau ko ia ʻetau lēsoni, naʻa ne fakatupu e meʻa ko ia, pea ne ʻafio ki he meʻa ko ia ʻoku lelei. Ko ʻene fakatupu ko ē ʻa e tangata, hili ʻene fakatupu e tangata, pea ne mamata ki ai. Sēnesi 1 pea ko e veesi hono 31, pea ne pehē ni leva, naʻe fuʻu lelei, it was very good. Why? He naʻa ne mamata ki he tangata ʻi hono ʻīmisi. Manatuʻi ʻa Sēnesi 1, 26 mo e 27. Pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ke tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau mo hotau ʻīmisi, pea tuku ke nau pule. Pea hili ʻene fakatupu ko ia ʻa e tangata, pea ne mamata atu, ʻo mamata atu ki hono ʻīmisi ʻoʻona. Pea pehē ni leva e fakamatala Sēnesi 1:31. Pea ne mamata, pea ne ʻafio ki he tangata, ʻoku fuʻu lelei ʻaupito. It was very good. Ko ʻene fakatupu ko ē meʻa kotoa he ʻunivēsi ko eni. Naʻe ngāueʻaki pē ʻi he Tohi Tapu e foʻi lea, it was good. It was good. Pea naʻe lelei. Pea naʻe lelei. Pea naʻe lelei e meʻa ko ia. Ko ʻene fakatupu ko ē ʻa e tangata, it was very good. Kiʻi foʻi lea pē naʻe toe ʻeti atu ki ai ko ia, very. It was good. It was good. ʻAho ʻuluaki, it was good. Fakatupu e meʻa ʻaho hono ua pea ne ʻafio ki ai, it was good. Pea lelei, pea lelei. Ko e ʻosi ko ē ʻa e fakatupu e tangata, it was very good. Hallelujah. Ko koe ʻoku ke very good. ʻĒmeni. Talaange tokotaha tafaʻaki, you are very good. ʻĒmeni. ʻOku ke fuʻu sai ʻaupito, fuʻu tika ʻaupito. Haleluia. Ke fuʻu makehe ʻaupito. Makehe ʻaupito koe ʻi he meʻa naʻe fakatupu he ʻOtua ʻi he ʻunivēsi. Māmani ʻa ko eni naʻe it was good. Ko koe pē it was very good. ʻOku ke fuʻu sai ʻaupito koe ia he ʻuluʻakau, ʻoku ke fuʻu sai ʻaupito koe he manupuna, ʻoku ke fuʻu sai ʻaupito koe ia he ika ʻōseni. Naʻe ngaohi pē koe tangata ke ke fuʻu sai ʻaupito. Lahi taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa hanga tuku hifo pē kitautolu. Taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa siolalo pē kiate kitautolu. Tau faʻa pehē pē ia ko au ia ko e mālō pē. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko koe ko e mālō pē. You are very good. You are very good. Naʻe fakatupu koe ʻe he ʻOtua, pea ʻafio atu e ʻOtua, pea toe folofola atu e ʻOtua. Fuʻu sai ʻaupito. Haleluia. ʻAlu he ʻaho ni pea ke fakakaukau ki he ko koe ʻoku ke fuʻu sai ʻaupito. ʻOku ʻikai ko ha lea hikisi, ʻoku ʻikai ko ha lea pōlepole. Ka ko e anga eni e compliment ʻa e ʻOtua kiate koe. Ko e anga eni ʻene comment kiate koe, you are very good. Wow. Haleluia. Fakatokangaʻi, naʻa ne fakatupu e ʻunivēsi ko eni ʻaki pē folofola. Tangata pē naʻa ne toki ala hono nima ʻo ngaohi e tangata pea mei he efu ko ia ʻo e kelekele. Ko e ʻalu ko ē ki he vahe hono 2 veesi 1 ki he 4. Ko ʻene toe repeat pē ia e meʻa tatau ko ē naʻe hoko he vahe hono ʻuluaki. Ko ʻene toe repeat pē ʻa e fakamatala ʻi he vahe hono 2 veesi 1 ki he 4, ʻa e fakatupu ko ē naʻa ne fai ko ē ʻi he vahe hono ʻuluaki. Pea mei he tefito ʻa e vahe hono 2 veesi 1 ki he 4, ʻa e aʻu ko ia ki he ʻaho hono fitu, pea naʻa ne mālōlō. Meʻa pē naʻa ʻosi talanoa pē kimuʻa, naʻe ʻikai ko ʻene mālōlō ko ʻene helaʻia, ko e mahino kuo ʻosi e meʻa kotoa pē naʻa ne fakatupu, pea ne mālōlō. Kapau leva kuo ʻosi ʻa e meʻa kotoa pē he ngāue, ko ʻene mālōlō. Manatuʻi ko e principle ia ʻo e lao ʻo e interpretation. Kapau ko e fuofua meʻa ia ʻoku hoko, ʻe hoko ia ko e foʻi tokāteline ia ke fononga ʻaki ʻi he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻetau aʻu ko ia ki he Fuakava Foʻou, ko Sīsū Kalaisi ia, ko ʻene ʻosi, ko e kakato ʻene ngāue, pea complete, it is finished he kolosi. Pea ko ʻene ʻosi ko ia pea ne mālōlō leva, have a rest, pea naʻa ne mohe leva. Toki mahino e fakamatala ia Hepelū ʻuluaki pea veesi ko ia hono 3 pehē ni. Pea ko e hili ʻene totongi ʻetau angahala ʻi he funga kolosi, pea ne nofo hifo he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko e hili ʻa e ngāue ko e tangutu ki lalo. ʻĒmeni, haleluia. Pea ko e mahino leva naʻe complete ʻa e ngāue naʻa ne fai he kolosi. Pea ko ʻene complete pea kakato, it is finished ʻa e ngāue ko ē ʻi he kolosi. Pea naʻe tangutu he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko ʻene mālōlō. Ko e principle ia naʻe fanauʻi mei he tohi ʻa Sēnesi. He ko e fuofua taimi ia naʻe ʻasi ai e fakakaukau ko ia. ʻEne ngāue he ʻaho ʻuluaki, tolu, fā, nima, ono, pea kakato ʻa e ngāue pea mālōlō he ʻaho hono fitu. ʻO fononga e foʻi afo ko ia mei he tohi ʻa Sēnesi, ʻo aʻu ai ki he tohi ʻa Fakahā pea mo e Fuakava Foʻou. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e kaungā Kalisitiane ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau haʻu kiate ia, ko ʻetau haʻu pē ʻo mālōlō. ʻE kāinga, ko hotau natula pē ia ʻo kitautolu, natula pē ia ʻo e tangata ʻetau hē ʻi he angahala, pea mo e natula ʻalu, natula haua. Hē holo ʻi he ʻunivēsi ko eni. Tulia ʻo e mālie ʻo e māmani ko eni. Ka ko e taimi pē ʻoku tau haʻu ai kia Kalaisi ki he kolosi, ko ʻetau haʻu ʻoku ʻi ai ʻa e nonga mo e fiu. Complete, it is finished. Ngata e meʻa kotoa, pea tau toki ō mai leva ʻo mālōlō. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko ʻetau haʻu kia Kalaisi. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko ʻetau haʻu ʻo mālōlō ʻia Sīsū. He kapau naʻe ʻikai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke fai ha mālōlō. Kapau naʻe ʻikai ʻa Sīsū, he ʻikai ke fai ha mapeʻe ki lalo. Ko ʻetau vilo pē, vilo pē, vilo pē. ʻI ai e kalasi ko e ʻalu he Tuʻapulelulu, ʻalu he Falaite, ʻalu he Tokonaki, ʻalu he Sāpate. Siʻi ʻe te siʻi he ʻalu moʻoni ko koe. Toe ha feituʻu hoʻo ʻalu holo ai. ʻEi, haʻu pē koe ki he kolosi pea ke haʻu ʻo mālōlō. Ko e talanoa ia ʻo Sēnesi. Ngāue ʻi he ʻaho ʻe ono. Pea ko e ʻaho ko ē hono fitu, naʻa ne mālōlō. Pea talamai leva ʻe Sīsū ʻia Mātiu 11:28. Haʻu ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia, pea te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e nonga mo e fiemālie. Ko e natula ʻo e angahala, ko e natula ʻalu. Pea ko e ʻuhinga pē ʻete ʻalu, ko e kumi pē ha tali. ʻUhinga ia ʻete ʻalu. ʻAlu mei he feituʻu ki he feituʻu, ʻalu mei he kātoanga ki he kātoanga, mei he fakafiefia ki he fakafiefia. Hū atu he fale, hū mai, hū atu he fale. Ko ʻete feinga pē ha tali, ha nonga. Ka talamai ʻe Sīsū, haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia, pea te u ʻoatu ʻa e nonga, pea mo e fiemālie ki homou laumālie. Ko Mātiu 11:28, 29 pea mo e 30 ia. Ko e talanoa ia ʻo e fakatupu. Naʻa ne fakatupu e meʻa kotoa pē ʻaki ʻene folofola. Ko e mālohi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Lau e folofola ʻa e ʻOtua. Ako maʻuloto, fakalaulauloto, talangofua ki he folofola. Meditate, memorize, study, read. Hallelujah, and obey. Hoko e folofola ʻa e ʻOtua ke ne fakatupu ha moʻui, ha fāmili. Hoko ko e tāpuaki mo e fakakoloa. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina muʻa ʻEiki kitautolu kotoa pē he pongipongi ni, pea langilangiʻia pē ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.